بسم الله الرحمن الرحيم. Si kung ngaran wallah, ama saling gagaw, ama kalimuon. ياسين Suwallay mataw ko pakaan tapanian roo. والقرآن الحكيم Ibet ko Quran na hukuma na pimbay baitan. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم Mataanas kaya Muhammad na pedden ko mga sugu o Allah. Asi ko o kita makauuntola su Islam. تنزيل العزيز الرحيم Ini turun wallah ang mabagra makalimuon. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون Kaan ka mapaka-iktiyar su pagtawa da mapaka-iktiyar su mga luksiran. Nasiran na di kipakaiinang ka. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون Na saben-sab na ramyatang gud su katerwasiksa ko kada kelangkiran. Nasiran na disiran mapaparatiaya. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون Mataanas kami na tiyago nami sa mga ligiran sa mga patong. Nagyuto na taman ko mga baka. Nabasiran din makalilintangag. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون Gutiago nami so kasasanguran niran sarending. Gusto katatalihudan niran sarending. Na pinilsa na misiran na siran na disiran pekanuno. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون Na magiseng kirano ino pia ka ektiar kasiran antawa adang kasiran paka ektiara ka disiram buperatiaya. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم Ayabu mapaka ektiar ka na sutawa minut ko Quran. Gu ini kalakian swalla ama saling gagawa migagaib. Na pepemanu tulang kaon sumaap gusubalas sama pia. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين Mataanas kami nas kami imaguyag kumiamatay. Guip surat kami suminiw na iran gusto mga raradiran. Nalangwan taman na may ito nga miskanian ko kitab mapayag. Asullah mahfud. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون Nambeling kakirana ibarat sumanga tao ko ingda intakia. Guni na miya kau makiran sumanga sugu. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون Guni ya sugu na misiran sa dua katao. Na piya kambu kegira na dua to. Na biyagra miya ikatlo. Na piterwiran. Amata anas kami na siir kano mga sugu. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون Piterwiran. Ada kos kano inon tanah manusia alagi demi. Guda a ini turun wala ama saling gagaw. Amay tubu awahi. Da kos kano inon tanah pepemamukag kano. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون Piterwiran. Asukad nan tano nakatawan niya na mataanas kami na siir kado titu mga sugu. وما علينا إلا البلاغ المبين Nada paliwa kami arwar ko kapamakasampay ko suguan wala amapayag. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم Piterwiran. Amataanas kami na miya kasukna kami sa marata sa saba perkano. Beto udi kanu genek na mataan na radiya menamis kanu din. Gumataan na masugat kanu din no puun rekam ya siksa amali pedes. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون
Peter wiran, asusukna iyo amarata na sarta iyo, ati amay ko piya kata demukano na pisugna ang kanu samarata, kenakas kanu na pagtawa mga malawani. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. Namia kau maapun ku pikilida nu bendera ing damama asih habibu najaragi ing gegeun. Piteroyan, hei pagtawakan, onotin yus mga sugu. اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. Onotin yus utawa da pengninian rekan wasukai kasirani makau untul. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. Naanto naa ibagyang ko sadiakan kasimba wala askannya ni miadun rakan gurung kanu pekanduda. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. Atiku engko sosalakorkan na mga katuhanan, aupaka anta piyak wala amasaling gagaw samurala, nada akilinding rakan, o pangungugupanira na may tubo, gudiya kuiran kesabet. إني إذا لفي ضلال مبين. Mataan nasakan na samauto na miyatagu ako din ko kadadaga mapayag. إني آمنت بربكم فاسمعون. Mataan nasakan na piarati ayako sukad na niyo na pakinaga ko niyo. Nabiyo no iran. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون. Piteror kanian, sulka ko surga, pitero yan. Hei dengan numambu, usupagtawakan na katawaniran. بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. Sukiap maapiraka nukad nang pogu sukiap beluyan yan rakan napad kukipageedatan. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. Nada apya katurun nami ko pagtaunian ko urian yan na tantara apuun ko langit guda kami sugu. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. Da arwar ko lali sa isa, nasamaw to nasiran na miya padengsiran. يا حسرة على العباد يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. Hei kasendita pekatana ko mga ori penwala. Ada apa pekataling umakira na sugu bayaran uto da pamagergi. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. Bayaran da katokawi amada kelabinina samiyam yauna aniran ko miya gepi-gepi de pagtaw. Mataan nasiran na disiran kiran pekandud. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. Nada ko umani isa ubedilangon siku hadapan nami pemakader paah. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. Natanda kiran solupa amiatay. Inuya gemis kanian gupya kagemawa namis kanian saper. Nasusaba edun na kekaniran. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون. Gutiagu nami utos sa mga pamumulaan na mga korma gu mga anggur. Gupya makam buwatamiron so mga buwalan. ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. Kaansiran pupekakan ko unganian. Gusumiyang gelebeks kanian o mga limairan. Ati disiran penalamat. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. Sutis wala, amyadin kung gagana pa sa kalangulang wanian, pedun so pepekatu unu lupa.
gu pedun so mga ginawairan gusongani nadiran katawan. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. Gu tanda kiran so gagawi apu pukas na meron so daun-daw nasamaw to nasiran na kelibutangan siran. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. Gusto alungan na pepelalaguy sa eko taksian giyuto na takdir wala ang mabagrama tao. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. Gusto ula na singgay na miskanian sa mga derpa taman sa makakasoy sa lagi dutaling tanga korma amiyatay. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. Dek walungan ubaon mapatote karautan yan ko ulan. Guda ko gagawi uban yan kau na isudundo. Na umani isa na si eko okit yan pupamangdeg. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون. Gutanda kira na kiaruran nami ko mga memori atau kiran ko kapal unoh kama pepenuh. وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. Gu inad nami kiran so lagi duto akapupagdaan niran. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون. Na o kabaya amin alidin nami siran. Nada makatabang kiran guda makasabat kiran. إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. Inunta sulimu apuuner kami gusto ka pakasengkas sa di matay taman ko waktu kapatay. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. Naigira api terukira nakalakan niyo sumiyaw na anyo aguso kurian niyo kaangka numi pangalimu na tumalikod siran. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. Guda apa kataling umakira na tanda apad ko mga tanda ukad na niran. Inunta na miya balu isirano nakita talikod. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. Gue gira api terukiran, apa pemumagay kano ko ini pagper kano Allah, na teruono sirana miya mangungkir ko sirana miya maratiaya. Inawami pekakana sutawa o kabaya wala na pekakanian skanian, dakos kano inunta na matatagu ko kariba tamapayag. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. Gugiran teruon, aanded nang kaiya diyan dia siksa oskan na mga benar. ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون. Da ap kinayawira na rawar ko lali sa isa, apa ka densal kirang ko giiran kapupawala. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. Na disiran lomakay tenan gu disiran makandud ko mga tunganairan. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. Na iyo pensusang gakala, na samaw to nasiran na makapuon ko mga kubura pupamagarabaya siran ko kadnaniran. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. Teruoniran, hei duan tano, antawa aim yu kau raketano ko pakatuturugan tano. Isumbekiran, agiya so ini di wala ama saling gagaw, gumiatuman suka teru umanga sugu. إن كانت إلا صيحة
إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. Da keudnar warko lali saisa nasamo to nasiran na langun seiku hadapan nami pemakadar paa. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. Nasa alungan na na da keniaya abaran yawa amai tubu guda imbelas rekanu arwarko pinggulahulan hiu. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. Mata anas sumangatau ko surga sa alungan na mata tagu ko katembengan ap kebebayasiran. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. Sirana gusto mga karumairan na si ko kikasi sirungang kulyawaw umanga kante ragi isiran sesande-sandeng. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. Adna bagian iran roo mga ungagu kekawairan sungani na pengniniran. سلام قولا من رب رحيم. سلام قولا من رب رحيم. Kalilinta da katerua puun ku kadna na makalimuon. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. Nasibay kanu sa alungan naya. Hei mga beradusa. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. Baakan rekano da benain hei mga muria tau Adam. Adi niup suwaswata so saitan. Mata anas kanyan naridway niwa mapayag. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. Naswaswata ko niyo. Giyaya iukita makauuntol. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. Nasaben-saben ramya kadedegr kanu so kaadna madakal beda mga sabutiyo. هذه جهنم التي كنتم توعدون. Kati so naraka jahannam masos kano na ididiendir kano. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. Pamanul kanuron sa alungan naya sabab kukyang kiriyo. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. Sa alungan naya na parkat nami so mga ngariiran. Gu imbitiray kami yung mga limairan. Gu saksiyan yung mga airan suping galabekiran. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. Naukabaya amin na mataan na kebutami sumanga matairan na makapagura-durat siran kulalan na andemanaya ikapakanunuiran. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. Naukabaya amin na mataan na kesalin na misiran sa iko mga derpairan na diiran magagalumipos gudisiran pekandud. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. Nasa tawa pagembuy namis kanyan na petuo namis kanyan kukurang kaadn bayran disebuta. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. Nada min daun ko nabi subayok gudirun patot dakos kanya na minitalinguman yan inunta na pananadem gu Qur'an na miya kapayag. لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. Kaanian mapakaiktiar so tawa aya betadiya na uyag-uyagi puso guan matangked so katerwasiksa kumiya mangungkir. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا
أيدينا أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. Bairan demailaya mata anas kami na miyadin kami sarkiran. Apad ko pinggel ko mga gsami mga ayam nasirani makapapaarong. وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون. Gupia ka pesi unu tamikiran uto. Kasus saba adun nagiiran kakudaan. Gusus saba adun na kekaniran. ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. Buad na bagian ni rano na mga guna. Gumanga inom na mga getas. Inosiran di penalamat. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. Na kuminuwasiran sa salako ko Allah sa mga katuhanan kaansiran kata bengi. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. Diran kegege sukata bengi kiran. Gusiran na mga tantara ira na pemakaderpaan ko naraka. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. Nauba ka mapakam buku o kateruiran. Mata anas kami nakatawa nami so isusol niran gusto papayag niran. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. Bedi katawi o manusia amata anas kami na inad namis kanya na puun sa nutfa. Nasa moto nas kanya na lampawi ang mapayag. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قال من يحيي العظام وهي رميم. Namimbeeler kami sa ibarat bukialipatan yan so kiadnaon. Peter uyan. Aantawa ipukawiyag ko mga tulanas kanyan na miyardak. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. Teruang ka, apaguyag no to o miyadnon ko pagana yakiaukitan. Kas kanya ni mataw ko umani ukit akapangadn. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. So inadnang kanunian puun ko kayo ang maylaw sa apoy. Nasa mauto nas kano na mapapagkakadagiyos kaniyan. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم. Bedi sumiyadin ko mga langit agusto lupa ipagkagaga sa kaadnan yan ko lagi diran. Uway nasaka sa pupungad na matao. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Ayad na betadiya na igira akabaya yan so api antong naa na terunyanun sukon na maadn. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. Nasuti so sisi sa tangan yan so kapaar ko langwan taman. Gurong kano pumakan duda. Kuka pumagitunga ko mga amal.